dagat sa init ng araw, bangkay kayod layag ay sumasayaw. Aldaw ti panagkalap, aldaw dagiti mangngalap. Happy Harvest Festival! So may pag-asang sumusubok sa bawat Nagkaykaysa dagiti miyembro ti Bagalay Gada ni Fisher Folk Association iti panagkalap kadagiti tarakenda at tilapia akang runaan ti selebrasyon ti Harvest Festival. Ti Harvest Festival ket mangipakita kinawadwad ken abunaw nga apit dagiti Fisher Folks. Tat na mai-showcase tayo nga dito mat bountiful harvest dagiti fisher folk tayo kan makita dagiti dumapay nga fisher folk nga mayat dito united tayo nga project. Dito harvest festival ma'am maangay dagiti dumapay nga agencies nga partners tayo tat no makita da nga ro dito project plus makita tayo no naala tayo budget target nga production tayo. Ito dito kasi kalawa nga fish pan, around 3,000 fingerlings, ito na ipan ni Dibola ti February. Ketita, around 420 kilos met, tinamnamaan da nga ma-harvest. 20 units wenno pa kabuklan ang nasurok 4,000 square meters tinakargaan ti tilapia fingerlings manipot ti BFAR Saad program. Pakabuklan a 17 ang miyembro ti asosasyon ti benepisyaryo ti programa. Karaman iti feeds ti fingerlings kan i-train na rin po natin sila tatno ang muda nakasat nga tarakanan. So aside from that pati marketing training at damutan post-harvest training tatno package isunan. Even organizational strengthening kaduan aside the inputs nga may tayo. Ang Sahad Phase 2 nga po ay magra-run from 2023 to 2028. So Phase 2 na to. Kabaklay tinapintas nga apit ti karit ti panagtaraken. Challenges na iti kwami tatamam din nakapatasan mi nga karate. Panagawan ti danom ti irigasyon napadasan dati ko bas lang ti danom da. Ngam tata nasimpa mo dati kanal ti irigasyon nangangato ti danom nan awan ti problema tatan. Adambe jud dumam napektaran data na kukuka jay enda. Anda makakwati danom ti irigasyon. Dagiti na harvest at tilapia tinairanta ang mailako. Dakelo na nga tulong iti magagpoti ti ikin BFAR ma'am na ito saad matulungan na ti pamilya ti gastusin lalo kag agpapadalak lang ti college ken nato inaldaw-aldaw masapul iti panagbiag. Basar iti record ti BFAR Saad ti Bagalay Gada ni Fisher Folks Association ti kaktibuan ken manamnamang nga agbalin a First Millionaire Association iti sidong ti programa. Kaputan na padasan dan, pangyapay ti grupo ti aglako ti marine products usar ti naurnong da apundo. Kid daw iti asosasyon ti fish tank with solar panel tapno ad-adang agbalin nga efficient ken sustainable ti pagbiyagan da. Kalikaw gumet ti BFAR ang mairehistro iti SEC ti asosasyon ken agbalinda a kooperatiba nga agturong ti panagbalinda a fully established a community-based enterprise. Itintero a rehiyon Cordillera. Pakabuklan ng 40 nga ili ti beneficiary ti BFAR Saad program. 25 iti daytoy manipot iti probinsya nga Abra. Nga daan 30 a Fisher Folks Association. Dinarayang aktibidad ti PCIC a katulungan dagiti mangngalap no adda sumangbay a dedigra. PSA niya ken da dumapay. Kalpasan ti aktibidad may sa abodol fight ken start ti tilapia kinapagsasangwan. Ti Harvest Festival ket saan laing a panagkalap, no diket mangsarming ti panagkaykaysa, panagtitinulong, ken panangipateg ti naited a pagbiyagan dagiti mangngalap. Jessica Boreta, Balitang Solid North.